Honpa i tuucingpa in ama i a nungzuite i kisapnate thei a, ama nungzuite i kikonate za a, a nungzuite i a thumna taunate, thuaknate amah in mu ahi hi. Hello, vek khempeuh in ah Biak Pasian in hih bang hun pha hong pia ahih manin ah Biak Pasian min i vek khempeuh in ah i phat masa hi. Vek khempeuh in ah Topa thupha ci-in ah a thak in hong muak masa ing ei. Tuni March kha ni 19, 2026. Tuni i nisim kha thaza ding a thulu in ah bang hiam cih leh Honpa tuucing cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i vek khempeuh in ah simkhawm ni ei maw. Johan a lian 10, a neu 27. Ka tuute in ka aw hong ngai uh hi. Ken amaute ka thei a, amaute in ka nung a hong zui uh hi. I Lai Siangtho simna tungtawn Biak Pasian in mimal kim tan a i ciah dingin ah a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Tuni in ah hih Honpa tuucing cih thulu tawh i nisim kha tha hun tawmcik khat lai in ah tha la khawm ding hi hang in. Topa Jesu pen eite a dingin ah tuu bangin hong cing Topa hi. Tua pen hih kumpi David in zong Topa Jesu Topa Pasian i hihna thei manin ah Topa pen tuu bangin ah hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lo nawn ah keimah hong lumsak a, tuidam kiangah kei hong paipih hi ci bangin ah Topa i hihna, tuucing hoih ahihnate David kumpipa in ah zong ama i a nuntakna ah a tuucinna tawh, amah in ah ama i nuntakna ah a tuah experience tawh amah in ah Pasian i hihna na pholak ahihnate kimu thei in, Topa in ah amah in a tuute hong thei hi cih tuni in ah a masa in ah a kitheisak nuam hi hang in. Tuucingte in ah a tuute pen thei hi. Bangzah ta in tuu tam a, bangzah ta in lian a, gol a, neu a hi mah ta se leh tuucingpa in a tuute thei hi. A tuute min vawhin khat khit khat a min in sam in ah, amah in ah lam makaih in mapih hi. Hih a sih paitaite ah pen hih amaute in ah tuu a cin uh ciangin ah a tuute i a nung pan vuah hawl in ah, makaih ci bang hi lo in ah amaute in a tamzaw in ah a tuute uh mai-ah pai in ah amaute in a tuute min sam in ah a tuute in ah amaute nungzui in ah amaute a makaipa tuucingpa i totna lampi zui in ah pai uh hi ci-in ah kimu thei in. Tua mah bangin ah eite i Honpa ahi i tuucingpa Topa Jesu in zong ama i lampi, amah na mapai in ah eite i totna ding lampi ah amah pai in ah ama i nung ha zui dingin ah eite hong sawl ahi hi. Amah in ah hih leitung hong pai lai-in zong lampi, ama i totsa lampi limpha tampi tak hong nusiat ahi hi. Amah in ah hih kha matna ding nasepna, vantung hauhnate nusia in leitungah hong pai ahi bek tham lo in ah hih leitungah hong nuntakna laitakin zong a galte in bawlsia cilphin zahpih langpan hi mah ta se leh amaute nawlkhin in ah, pampaih ci bang, do kik ci bang hi het lo in ah itna veina lainatna tawh amaute huai in ah amaute itna tawh sam in ah, na hi kiniamkhiatna tawh a nungzuite kiangah limpha na lak ahihnate zong kimu thei a, itna le lainatna veina tak tawh na sem ahihnate kithei in ama i nungzuite zong, hih milian mi minthang mi thupi panin ah na sam het lo in ah, mite i thupi muh lohte khawng, mite i neu et, mite i pampaih nawlkhinte panin ah na sam ahihnate kimu thei in, bek tham in amah in ah itna veina lainatna tawh den a i cihsa mah bangin ah, ama i nungzuite, ama i tuute na vei na khoi in ah a thanemte tha pia in ah a zawngkhal a khialte ahi zongin ah itna lainatna veina tawh thu na hilh ahihnate kimu thei a, amah in itna mah bulphuh in ah itna mah tawh hih leitung hong pai a, itna mah tawh na hong sem ahihnate kimu thei in, bek tham in ah Topa in ah ama i nungzui, amah a um, amah in Honpa Gumpa ahi ci-in ah a sang mite i sapna, kikona, tauna, thungetnate za ahihnate tu-in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Honpa i tuucingpa in ama i a nungzuite i kisapnate thei a, ama nungzuite i kikonate za a, ama a nungzuite i thumna taunate, thuaknate amah in mu ahi hi. In hih Tu lawlaw se in bel bangmah Pa Pasian in eite tungah i thungetna, i thumna, i tauna, i khasiatnate, i thuaknate a thei lo a bat hangin Topa in ah ciamteh in ah i khitui malte thawl sungah ciamteh in laibu sungah a gelh ahihnate i phawk ding a, amah in eite hong care a, amah in eite hong thei hi, i thuakna, i genthei haksatnate, i thungetnate hong thei hi cih i phawk ding kisam hi. I tuucingpa in hih i Lai Siangtho om mah bangin ah ama awte, ama i nungzui taktakte in thei a, bek thamin amah in zong ama i nung a zuite thei ahihnate phawk in ah amah tawh nisim i kalsuan ding, i tuucingpa tawh nisim i kalsuan, ama i hong lahsa lampi ah i zuih dinga i kalsuan dingin ah tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. In i Honpa, i tuucingpa i hong lahsa lampite zui in amah tawh nisim kalsuan in ama i nung a zui tawntung dingin mimal kim biak Pasian in a thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen.